Vaurawng zumthil, vaurawng, vanral vennak tlang aunak tlang in tuzan tuzing zong lunglawm tein kan in don hna. Tuzan tuzing ah vaurawng tlang kan rak ṭhut khawh ṭhan zong Pathian thawng in a si i Pathian min kan thangṭhat. Cu lawng si loin mipi a kan zohtu atu tan i kan live hi share tuah piak cio ding zong khan kan in sawm ṭhan hna. Nizan ti ni tiang ah khan cun hi kha cun kan unau Manipur lei ummi kan miphun hawi Kuki hna caah tlang aunak kha vaurawng nih kan rak telpi hna i Chin miphun unau khuazaram kip ummi nih a sernak nganpi he kut nan rak samh ciomi cung zong ah khan kan i lawm. Cu lawng si loin atu zing cu atu zing tu zan cu kan unau Manipur lei ca kha si ti loin hika zawn ah Karenni kan unau caah khan kanmah vaurawng nih tlang aupi kan i tim. Hika zawn vaurawng nih tlang aupi kan i tim kan ti ti kanmah vaurawng theng lawng si loin Chin miphun ram hnihnak ram thumnak ummi vialte nih kan unau Karenni caah hin hmunkhat te ah i telpi ve ding zong in khan kan in sawm ṭhan hna i zei ruangah dah hi bantuk kan ṭampi hna hi a herh i zei ruangah dah kannih Chin miphun a si ve mi hna nih hin kan unau a simi zeitindah kan ṭampi ve a herh, zeitindah unau kan sining a si, zeitindah kan i pehtlai ning a si ti bantuk theihtawk a simi le kan bawmh ve hna a herh ko tiin kan i ruah ve caah tuzing ah hika zawn ah tlang kan rak chuah ṭhanmi kha a si. Hika zawn ah mikhual dangdang zong kha lu khawh an van i zuam lai i atu a rak lutmi CNA CNF lei in kan GS a simi Salai Thla Salai Thla Hei Pu Hei zong a rak kan telpi khawh caah kan i lawm tuk hringhran. Vaurawng tlang ah hin kan i tel lonak kan i hmuh lonak zong hi van sau ngai in ka theih i a ngai zong kan in ngai ti kha kha zawn hi van chim ta ka duh i caan saupi zong na kan telpi kho lo sual ah Pu Hei nangmah kha caan ka van in pek colh ko lai i nangmah tu nih hi kan unau Karen ni kong hin he aa pehtlaihmi kannih Chin miphun a simi mipi nih theih a herh ve, kan theih awk a si timi tete kha nangmah nih a herh na ti ning in caan hmang ding in kan van in sawm. Bawi nangmah caan kan pe. Hello, tuzan Vaurawng buantual ah ai tel khomi, biangai khomi, caantlaitu le thazaang petu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Kei zong ka tel khawh lonak sau ngai i tuzan lei lawng kha rianrang deuh in tuzan hi Karen nih kan unau hna caah chawva kawlnak fundraising kan tuah lai kan telpi lo tiah lakhrawk deuh in van ka thanh i hi kong hi tuan deuh tein kan rak ni ceih cangmi a si na bal tein rianrang deuh lawng thong kan van i thanh khawh caah anmah kan hawi le Karen nih ṭuanvo neitu hna zong kan hei sawm chin hna nain an caan van na laklawh deuh tuzan cun kan telpi kho lai lo. Thaizan lei in tuzan zan khat zan hi a dih ding si lo. Vaurawng team zong nih caan sau deuh nih kan zuam piak te lai tiah ruahchannak kan nei le tuzan hi cu a hramthok van theihternak lawng tawi tein kei zong ka van i tel ve nak si. I Vaurawng team nih caan saupi chung ram le miphun caah thazaang chuahnak cung zongah ṭuanvo neitu nan cungah kan i lawm. Cun thazaang rak chuah lengmangtu kan mipi hna zong nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Caan sau ko na bal tein pehzulh tein thazaang chuahmi tampi nan um. Ram le miphun caah thlacamnak siseh, chawva thazaang siseh, cun lam dangdang in ruahnak peknak le lam kip in tulio kan miphun dohthlennak ah thazaang chuahtu miphun hawi nan dihlak cungah kan i lawm. Atu tiang thazaang kan chuahmi sullam a neih khawh chinchin nakhnga cun ram le miphun caah nunnak neihchun a petu hna nih nunnak an pekmi a theipar ṭha kan zun khawh i Chin miphun kan tuanbia kanmah tein kan ṭialmi zohchunh tlak tuanbia kan ṭial khawh nakhnga atu tiang thazaang a chuah ciami hna zong nih ngol hrimhrim loin a let in thazaang kan chuah chih ding zong sawm ṭhan kan in duh hna i thazaang chuah kho ve rih lomi kan um sual zong si le kan miphun ca caan biapi tuk si. Ram le miphun ca zei paoh he Bible nih a kan cawnpiak bantuk a caan um i cin caan a um i zun caan a um i. Ram le miphun ca cun tu lio hi caan biapi tuk ram a si. Ram le miphun ca rianṭuan caan si caah kan dihlak ram le miphun ca rianṭuan ṭi hna usih ti zong hmasa ah kanmah miphun kong chim hmasa ka duh. Le tuzaan cu Karenni kan hawile hna kan miphun hawi simi ram chungah cun Kaya ti zongah tam deuh cu kan auh hna i Kaya Pine, Kaya Lumiu ti zongah tam deuh nih cun kan theih men hna lai. Anmah nih khan Karenni ti deuh ah an i auhmi si ko. Karenni kan unau hna tutan ralhrang pawl nih uknak an lak hnu ah kanmah tlangcung miphun hriamtlai in dohthlennak a tuahmi lakah hmaisuang in dohthlennak a tuah i nihin ni tiang raltuknak lei zongah siseh hmaisuang in ral a tumi miphun cu Karenni kan unau hna an si. Le annih hi milu i tuak ahcun mi lu tlawmte an si kan ti ko lai. Karenni ramkulh Kaya Pine kan timi hmanh ah khan milu relnak lio ahcun Chin State Chin ramkulh nakin milu tlawm deuhmi a tlawm bikmi ramkulh pine kan ti ko hna lai cu. Cucu an si. Singli hmanh an pine ah milu an rak um lo. Hi tutan kahdohnak ah fak bik nawn in raltuknak a chuahnak hmunhma si i raltuknak lei kap zongah an intuarmi tam taktak. Cun i tuknak fah tikah kan Chin miphun ca tutan he kan inn lo a kangmi, kan mipi nih kan tuarmi, mah inn lo ciacia um kho ti loin IDP dirhmun in ai dormi, cun ramchung zong kho ti lo ramleng petmi kan tam taktak. Karen nih kan unau hna zong mah inn lo a um kho ti loin ramleng phanmi zong zeimaw an um. Le an dirhmun zoh tikah ramleng phanh taktak zong kha an ca himnak um lo tluk si cang. Annih cu Thai ramri deuh ah an chuahnak hmunhma si i Thai an va phanh zong ah i dornak hmun an ca har ngaingai ko. Cucaah cun anmah Karenni ramchung ramri a him deuh tinak hmunhma IDP dirhmun in ai dormi hi an ramkulh an pine ummi an milu zatceo tluk deng nawn an si. Le an miphun kong kha a dik thlir in kanmah nih fiang lak in kan chim khawh lai lo caah thaizan lei kipzan lei mah ṭuanvo neitu hna nih tel tikah fiang deuh zong chim cun kan chimh te lai i i dornak hmun ah a sing in tampi an phan hna. An i dornak hmun zongah an him maw ti ahcun him hlei hlah. Kam khat lei ah an ramkulh chungah raltuknak a fak. Cun an i dornak hmun lila IDP camp pawl zongah ralhrang nih bom an thlak hna, vanlawng tuk rih hna i a khing rit taktak, a tuar taktak mi dirhmun an phan. Cu lio ah cun ramdang nih maw, ram innpa nih maw, ciammam in van bawmchan kho van bawmchan kho hna seh ti kha saduhthah a si ko na balten a ruang tampi ruangah bawmchantu an nei lo tluk a si ve. Ramchung ramleng an mipi nih an si khawh chung anmah tein an i zuam, thazaang an chuah. Sihmanhsehlaw ramleng phanmi ram ṭhangcho phan cangmi zong an milu tam ve lo caah an i zuam len ko bu zongah an re the ngaingai ko. I tutan dohthlennak ah Kawl miphun hna zong kum 70 leng hriam rak tlai lo bantuk an si nain PDF min hmang in hriamtlaitu tampi an van chuak i anmah he biatak tein raltu timi cu kanmah Chin, Kachin, Karen le Karenni si ti kha voi dang zong kan rak chim tawnmi ka si ko. Le tutan hi cu Karenni kong kan chim lio si caah cun cu miphun phun li lakah cun Karenni kan unau cu an milu zong tlawm, cun ram ṭha phan khomi an milu zong tlawm tikah thazaang an chuah len ve ko bu zongah an khingrit ngaingai ko. I kan nih Chin miphun zong Pathian nih lam a kan hruai i kan harsa tuk ko. Ral tuknak ca kan kip lo ah kan mipi nih chaw le va nan chuah, thazaang nan chuah. Cun kan chungkhar kan sahlawh rualchan lila ca zongah daithlan awk ṭhalo thazaang nan chuah ṭhiamṭhiam hna. IDP ca zongah thazaang kan chuah, Khrihfabu zong nih thazaang kan chuah. Kan re thei kan khing rit ngaingai ve ko. Sihmanhsehlaw atu lio i Karenni kan hawi hna, kan hawile hna, kan miphun hawile hna dirhmun zoh tikah kanmah Chin miphun zong nih an herh zat cun kan bawm kho theng hna lai lo. Sihmanhsehlaw an herh bik lio caan, thazaang pek an herh lio caan, cun ai dormi hna nih bawmchantu an herh bik lio caan ah thla kan cam piak hna i tikik hrai khat te kan pek khawh ve hna si ahcun kam khat lei ah an retheihnak kan i hrawm ve, kan si khawh tawk te thazaang kan pek ve hna. Pathian nih thluachuah kan pekmi kan thluachuah kan hrawmh ve hna si ahcun anmah zong kam khat lei ah an lung ai lawm lai. Cunak hmanh cun kanmah kan miphun ca lila zong thazaang chuahtu kut a samhtu hna lila zong thluachuah kan co chinnak zong a si phum ko hnga. Cucaah cun tuzaan hi zaan khatnak si le zaan dang zong sau nawn pe rih ding a si te lai caah tuzaan i biangaitu hna zong nih kan hawi kan kom cio sawm khawh rak i zuam hna sih law tampi kan ti khawh lo zongah kanmah le kan ti khawh tawk cio biangaitu paohpaoh nih thazaang kan chuah i kan pawng kan kam cio kan forhfial hna i kan kut kan samh khawh cio si ahcun kut te zawng zan ti bang cu vialte van i fonh si ahcun kan hawile Karenni kan unau hna caah ṭhathnemnak tampi chuak ko lai ti ruahchannak kan nei. Le cucu vau rawng i kan au lawng si loin Khrihfabu le kap zong nih hihi kam khat lei ah ral kan tuk ṭi lawng si loin Karenni kan unau hna he Khrihfa a tam ngai simi miphun an si ve. Biaknak lei mit zong i cuanh tikah kan Khrihfa hawi a simi hna nih an harsat caan ah Khrihfabu nih thla kan campiak hna, thazaang kan chuah, kut kan samhmi zong kam khat lei ahcun kan biaknak nih mission tinh rian a neihmi bantuk si i Khrihfabu cio kan mission pakhat bantuk zong ruah khawh si caah Khrihfabu zong nih thazaang kan chuahpi hna biapi ngaingai ko ti kha kan rak ceihpimi hna zong si. Asinain Khrihfabu a pikpak cio nih van cawlcangh ding kha har deuh caah tiah USA ah cun Khrihfabu pawl kan i funnak kan tam biknak cu CBC USA si le CBC USA GSC ah NAGS lam hruaitu hna zong biaruahnak kan neih hna. Cu lawng cu si loin anmah Karenni in atu bantuk lei ah ṭuanvo a latu Saya Nene Palo timi zong kan hnu te kha US a rak tlawng i amah um lio ah CBC USA office zong ah an hruaitu ṭuanvo neitu kan leng hna, biaruahnak kan neih hna. Cun CBC USA lei nih ca rak ṭial u law ti le ca zong an ṭial le an pek cang hna i a rauh hlan ah CBC USA zong nih zeitindah kan zuan hnawh hna lai, zeitindah ṭan kan lakpi hna lai ti kha in kan ceihpiak te lai tiah ruahchannak kan nei. Le Khrihfabu kip zong thawngthanhnak le hmalaknak cun kan neihpi te lai ti kha kan ruahchannak le kan thlacamnak zong si. I Khrihfabu lei kap zong nih amah le si khawh cawk cio thazaang chuah an i zuam te lai. Cun Vaurawng zong nih tuzaan thok in kan peh khawh tiang thazaang kan chuah te lai i bia a thei khotu, a ngai khotu, hawikomhnak a nei khotu kan dihlak zong saherhnak te he kam khat le kan miphun caah thawhbuk ding a tam ko, rianṭuan ding a tam ko, zaanghlei cawi ding a tam ko. Kan miphun caah zaanghlei kan cawi cuahmah ko bu ah tulio ah bawmh a herh vemi hna, ṭanpi a herh vemi, thazaang pek a herh vemi, biaknak lei zongah biaknak lei mit in mission rian ṭuanpi awk zong a herh i raltuknak zongah tulio ah raltu ṭimi Karenni kan hawile hna IDP a tuarmi hna caah Chin miphun biangai kho tu ai tel kho pu kan dihlak thazaang chuah khawh cio zuam hna su law annih zong thazaang kan pekmi hna thawngin mah miphun karlak zongah pehtlaihnak zong a ṭhawng chin khomi a si. Cun ral kan tuknak zong a thazaang kan pe khotu si ding si. Cunak hmanh in kannih miphun zumtu miphun kan si hna caah Khrihfa lungput in kan hawile harsami bawmhchanh herh lio caan ah kut kan samh khawh si ahcun thluachuah bongbal kan hmuh chinnak zong si lai i kanmah Chinmi ca thazaang kan chuah pinah miphun dang ca tiangtiang thazaang chuah cu kan i harh ngai ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih thlawn kan chuahmi tam leng luang i kau deuh in khua kan ruai kan cuanh i kan kut kan samh ve si ahcun kan ca innka zong a awng deuh lai, kan ca thluachuah zong tam deuh lai, ral kan tuknak ca zongah hmailei rian kan ṭuanṭinak caan zongah bawmchantu si lai ti ruahchannak he tuzaan ah kan ni kan hawile hna caah chawva kawlnak program kan van i tel ve nak zong si i anmah ṭuanvo neitu leikap zong kan sawm hna tikah tam deuh in kan chimh te lai. Cun tuzaan zaan khatnak si caah a rak thei rih lomi zong tampi kan um lai i zaan khat lawng a si lai lo caah zaan ah kip zaan ah kan pawng kan kam cio kan hawile cio chimh khawh ruah khawh sawm khawh le kut samh khawh zuam cio hna usih law a dongh tiang tein pakhat le pakhat ṭanṭi le rianṭuanṭi i zuam hna usih ti kha hmasa tawi tein theihternak le sawmnak van tuah hmasa ka duh. Tampi ka lawm rih. Siseh, puahei tuzing ai ka zawn ah kan nih Chin mipi kan mipi hna sinah hi bantukin sawmnak le theihternak kong thawng na kan thanh piak mi cungah kan i lawm tuk. Mipi a kan zohtu zong nih tunai a van chimmi kha tampi kan theih lai. Khrihfabu zong in siseh, ramleng lei zong in siseh hi bantukin bawmhnak tawlrelnak dingin khua an khan. Cu ve bantuk kan nih Vaurawng zong nih ram hnih ram thumnak lei ummi mipi hna nan bawmhnak kan herh ko. Tunai a van chimmi khan a fiang dihmi kha si ko. Mi midang kan bawmhmi hna cu kanmah caah thluachuah kan hmuh chinnak zong kha si ko i khatlei kam ah ka pu van chimmi kha van nolh ko ning law kanmah le kan ram le kan miphun ca kan ti hmanh ah headset ti i zaanghlei kan cawi i retheih thabat lio ko zongah midang miphun a si ve mi zaanghlei van cawi van bawmh ve chinchin ding kha kan khing kan rei zong a van theih khun ko lai na tiin thluachuah kan hmuh chinnak tu a si ko seh. Midang bawmh cu zeihmanh a sunghnak a um lo, a miaknak a hlawknak lawng te si. Hi nu hmailei rianṭuannak zongah minung cu harnak kan tong ve te lai lo, bawmh kan hau ve te lai lo ti chim khawh a si lo. An kan bawmh ve te lai ti kan i ruahchan ruang kan bawmhmi si loin bawmh duhnak lungthin he a bawmmi tu si ding zong in khan kan ka van in sawm chap hna i vaurawng kan zohtu zong kha tuzing kan live a dong tiang na kan telpi ding in le share kha rak kan philh piak hrimhrim hlah u. Cun kut rak samh zong kha rak kan daithlang hlah u. Star zong in siseh, chawva zong in siseh, tuzan cu theih ding tampi, theih nan duhmi zong kha tampi ko lai na tiin tuzan kha cu khatiang kha intro phunpha in kan rak luhmi a si caah thaizing lei tu zong ah anmah lei minung taktak, thil a thei dihtu taktak, thil sining a theitu taktak zong kha thaizan lei in kan te an kan telpi lai i biahal kan duhmi tete zong kha rak i ruat cia cio ding khan ka van in sawm ṭhan hna i cun ka caan ka van kalpi rih ko lai. Hi ka zawn ah puai hi caan sau ṭhutpi kho a kan ṭhutpi kho ding a si a van si lo tikah khan Pu Thawng nangmah teh Pu Hei sinah biahal na duhmi tete maw, zeimaw um ahcun nangmah nih biahal ding in le cun a dang update hna kan van neih ahcun nangmah sinah caan ka van in pek. Eh, hello, sama Mary si ka lawm. Vaya Pu Hei kha na van theihmi chungah ai tel men la tiah ka van ruah pah ko le. Green ni le kanmah Chinmi kan ti la cu CNF le Karen ni hi zei in thlah lo ka van fiang lo. Anmah ralkap kha le kanmah Chinmi hi minawng hlai nih a vi khatnak ah khan a hloh bak i hloh dih ding in a rak na tim hmasa mi kha si rua tiah kan ti le makha kha a hmaan maw hmaan lo timi te kha mipi van theih awk ṭha ko rua ka ti. Makha point pakhat van si seh law cun atu lio i biatak te i front line bak i ral atu bak mi khi Karen maw an si deuh maw, Karen ni Mah kha Karenni le Karen hi kan a thleidang thiam lo mi tampi kan um. Le anmah Kawl holh cun kayin kaya ti khin an ti le a van fiang ngai ko khi a van lo ko na te khin kan nih ca han a van har pa ai khat mi khin kan ruah lamang tha le Vei ah Karen deuh hi maw front line ah kal deuh mi si maw Karen ni deuh hi thla ama atu lio ah fak taktak in ai thuam mi ahcun keimah nih ka hei theih khawh dawk cun Karen ni pawl an si tiah ka ruah le mah hi ral teinak zong tampi an hmu in ka hmuh hna le hi an tongh ning hi a fak ngaingai ko in keimah nih ka dawi khawh tawk si le hi zawn te hi theih tawk tlawmpal tein van kan share rih to lo ti kha ka van duh ngai le. Hello, si an min zong cu Karen le Karen ni ti cu si le nan miphun sining zoh tikah miphun naihniam unau bantuk kan si ve tiah an kan chimh tawn. Asina balten Kawl holh cun nan chim bang khan Kayin le Kaya ti cu si ko. Cun Mirang holh zong cun Karen le Karen ni ti cu si le. Atu i tuzan i kan aupi mi kan hawi lung cu Karen ni si ko. Tutan i ralhrang pawl nih uknak an van lak hnu zong ah siseh, uknak an lak hlan zong ah siseh, Karen ni cu kanmah biangai tu nih kan van fian khawhnak hnga ding ahcun kan nih Chin dirhmun ahcun CNF kan um bantuk khan CNF CNA kan um bantuk in an nih dohthlennak bu cu KNPP an ti le Karenni National Progressive Party an ti le an ralkap kha Karenni Army an ti na le KA ti an si. Le an miphun tuanbia zoh tikah an milu a tam tuk lo nan tlangcung miphun lak hmanh ah hin miphun kong ah cun dirhmun fek bak a neimi tiah ruahmi miphun an si i a hlan deuh ah hriamtlaimi bu pawl kan rak i kopnak UNFC kan rak timi zong ṭappawng su kan rak ti tawnmi kha United Nationalities Federal Council kan ti lio zong ah khan KIO nih an kan hruai le chungṭuan a rak kan ṭuan piaktu kha General Secretary rak kan ṭuan piaktu kha atu KNPP kan timi Karenni National Progressive Party an chairman a ṭuan liomi Khu U Re kha UNFC zong ah cun GS rak kan ṭuan piak bal. Cun kha lio khan CNF in kei zong Joint General Secretary ka rak ṭuan bal ve le Ṭappawng su hriamtlaimi bu pawl kan i kopnak zong ah khan hmunkhat ah rian rak ṭuan ṭimi hna kan si. Le cu hnu cun a cheukhat kha NCA min kan thu kha ngaitu tampi nih kan van i chinchiah rih ko lai. CNF hna kha NCA kan thu i peace process chungah kan i tel. Asinain KNPP cu NCA min an rak thu lo. Anmah Karenni State cozah he state level ah bilateral agreement an rak nei i NCA kha cu a si kho lo ti ruah an rak ruah caah kan nih a dang hriamtlai bu cheukhat NCA min kan thut i ramkhel biaruahnak chung kan i tel lio zong ah khan i tel loin hi a dikmi thlennak a chuahpi kho lai lo tiah fek ngai in rak dirmi a si. Le atu tan i ralhrang nih uknak an van lak hnu chin chin ah han cun kha hlan te khan an dirhmun rak fek ciomi an si bantuk in tutan zong ah tutan chin chin hi cu mipi dohthlennak ram pumhuap in cawlcanghnak si caah hmunkhat ah kan ṭanṭi bak hau, ral zong kan tuk bak hau tiah anmah hmunhma he chet tiah nihin ni tiangin atu zong he i tuknak fak ngaingai ko Karenni ram ah cun. Na kan halmi tu cu ral tu pengmi kha Karen deuh maw si Karenni deuh maw tiah Karen zong an tu ve ṭhiamṭhiam ko. Tuan deuh zong ah kan chim cang kha tutan ral tuknak ah cun kanmah Chin miphun kan si ah cun Kachin kan unau hna an si ah Karen kan unau hna an si ah Karenni tuzan a hlei in tlang kan aumi si ah hmaisuang in PDF hna he raltu mi kan si ko. A dang zong a pikpak tein raltu mi an um pah len ko. Sinain hmaisuang deuh in hmunkhat ah kan ṭanṭi herh. Ral zong kan tukṭi herh. Kan i bawmh khawhmi kan i bawmh herh. Kan ṭanṭi herh. Kan dirhmun zong a feh herh tiah bia zong ai ruah tawn hna i hmunkhat ah raltu ṭimi rianṭuan ṭimi kan si. Le kanmah CNF CNA dirhmun zong in anmah KNPP Karenni hriamtlai bu hna he naihniam tein rian kan ṭuanṭi. An hruaitu hna he zong daw hria tein naihniam tein rian kan ṭuanṭi hna. Hmailei zongah daw hria tein naihniam tein rian kan ṭuanṭi pakhat le pakhat kan i theihthiam si ahcun raltuknak lei kap zongah siseh cun ramkhel biaruahnak zongah hin dirhmun fek tein ramkhel biaruah kha biapi ngai. Tlangcung miphun hruaitu pawl le tlangcung miphun hna kan dirhmun ai kha fek tein kan dirṭi hna ding kha biapi ngai. Cu bantuk zawn zong ah cun Karen ni unau hna biapi ngai mi an si. I an miphun tuanbia cu anmah ṭuanvo neitu zong nih herh tam deuh in kan chimh te lai i tuanbia ṭha tein neimi, bia le hla neimi, hram neimi, mah te hmanh in ram rak dirh kho tiangin a rak cawlcang khomi miphun an si ko. Kanmah miphun hrim zong nih, Chin miphun hrim zong nih miphun kong ah siseh, cun tlaihtleng kong ah siseh, dothlennak kong ah siseh, an sinin cawn ding tampi kan nei. Asinain kan biahram i kan chim bantuk khan an milu tlawm ve tikah Kawl ralhrang nih milu tlawmmi cu nam ne kan timh, kan cihmih tiang kan timh. Le pathawng nih chim bang tutan zongah Karenni cu barawh zat pe in si ko cu fawi tuk in kan hloh hna lai ci kan hmih khawh hna lai ti kha ralhrang pawl rak ruah ning si ko. Chin miphun zong fawi tuk in kan tei hna lai, kan doh hna lai, kan hloh khawh hna lai tiah rak ruahmi si. Asinain nihin ni tiang Karenni zong zoh tikah anmah nih zeitiang dah an kan chimh duh hnga ti cu kan van fiang lo nain atu Karenni ramkulh kan timi anmah Kaya pine cu a tam deuh cu anmah tein an i uk ko. Cu lawng si lo anmah pine state level ah dohthlennak a tuahtu hna nih hmunkhat ah cozah auhchoh i a phoih tiang an ser khawh cang le a hmasa pawl an si. Kanmah Chin kan i zuam cuahmah mi CNF CNA le adang ṭuanvo neitu hna hi kan i zuam cuahmah mi kan lim kho rih lo. Annih cu an lim khawh cang le state level ah cun anmah tein uknak an thok cuahmah cang. Cucaah cun raltuknak zong atu an state hmun tam deuh cu anmah uknak tangah anmah pennak tangah anmah hruainak tangah a phan uknak lei zong cun kalpi cuahmah. Cucaah cun raltuknak lei zongah hmai an suang ngaingai ko. Uknak lei zongah hmai an suang ngaingai ko. Cuti ral an tuknak a tam ve tikah an mipi ingtuarmi an tam ve. Ai dormi zong an tam ve. An i dornak hmun tiang ah cun ralhrang nih cun nam cuahmah hna caah tutan ah zeiti si hmanh ah Chin miphun zong kan unau simi kan nin philh hna lo. Na sinah ral kan tu ve, kan ṭang ve, thla kan nan campi hna. Nan tuarnak kan tuar ve. Khat ah ral tu ṭimi kan si ti langhternak vaurawng nih tlang kan au i an konglam kan chimrel mi hi sullam nei ngaingai mi si. Kan hrelh sual mem si ahcun chap zong van chap ṭhan te ko lai. Hello, buhe kan lawm tuk. Si, hika mipi an rak kan zohtu hna. Tlawmpal te van chim chap ta buhe nih van chim pinah van chim chap ta ka van duhmi cu hika Granny ca hi zei khom si ah an tuar tuk le kan unau an si. Tlawmpal tal zeite tal kan ṭhathnem ve ah ti hrai khat te tal kan ṭhathnem ve ah ti khi si ko. Mah kha rak au ding caan kha a luan cia thlakhat thlakhat fai ah khan si cang. Hika vaurawng ah hin rak kan au piak ve u ti kha hika kan pu le nih hin an rak kan ti ko na khan kanmah lei kha caan a tet khawt tuk le kan kalpi kho bal lo, caan kan pe kho bal lo. Le caan hmun harem cem ah zei khom si a karlak te ah hin van tenh ta duak ko hna usih ti khan hika tuzan hin kan van not i zeitiang dah kan au khawh te lai thaizang kip zan lei zong peh khawh kan van zuam lai i tuzan kha cu mipi theihter bantukin tuzan he kan van ot ka si i an harsatnak he anmah nih fiang deuh in an chim khawh te lai i an harsa taktak ve ko rua. An ral tuk ning khi a lang in hika kan theih khawh tawk, media kan dawi khawh tawk te kan zoh tikah ral zong an tei bak. An nih cu an ṭhuat thluahmah hna. An ral zong an tei ngai. Ralhrang pawl zong nih an ṭih ngai hna. Tu ah khin a ṭhawng taktak mi an i chuah tu khi cu tluk cun ṭhawng ngai in ral a kan dohpiaktu hna si. Tu lio kan dothlennak cu khattelei lawng ṭhawn a ngah lo i ka kip khan rak ṭhawn cio ho caah khan kan nan ti khawh tawk cio tete 45 te maw, 100 te maw, Kachin kan unau hna kha tlang kan rak aupiak hna i bom nih an rak thlak lio hna khan Vaurawng in kut nan sammi in dollar 50,000 kan hmuh. CBC USA nih 50,000 an chep i tingkhat kan pek hna kan Chin kan unau hna kha. Kha te khan vei ah khatiang pi kha kan va ti khawh lo hmanh ah nan tuarnak kan tuarpi ve hna, hika nan harsatnak ah kan hawmpi ve ko hna timi kan Chin miphun nih kan langhter ve tinak hrimhrim zong ah khan nan si khawh tawk cio te kha kut samh khawh rak zuam cio u law hika Sama Meli kha nangmah sin caan van pek ṭhan la le kan nungak le hna zong hi hla van sak ter pah hna law ya khan cun hoi hna zong kha van bat deuh sual mu. Cun hika ah kan nu Tial hi update tuah ding a nei te la, zeidak a van kan phormi um te la dak te nangmah nih van kan kalpi phot ko rih lo mu. Siseh, pathawng kai lawm. Cuti si ahcun ton deuh kha kan khika lei kan nungak lei pawl kha an mei mit le lasak kha van rem cang lo deuh caah khan atu cu an mei ra cang. I cuti si ahcun hika zawn ah hin kei yang yang hlasak hi ngaih kan van duh ngai. Cucaah cun yang yang kha hlasak ding na kan ready piak ṭheo lai ti zong zumhnak ka ngei i nangmah hlasak ding ka van in sawm. A di khan biahalnak lei maw ti khan caan kan rak peh ṭhan hna lai. Seh, kai lawm. Tu ka van sak dingmi hi ka caan ṭha dih timi hla si lai. A caan ah thetse ramlak ah na ka hruai, nang cu ka nunnak ti na si nakhnga. A caan ah hling le so lakah na ka hruai, nang cu ka himnak phaw na si nakhnga. Ka caan ṭha dih na khuakhannak, zeitik caan hmanh ah zei thil kong paoh ah ka caan ṭha, ka caan ṭha dih na khuakhannak. Cucaah zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak a fek. A caan ah muihnak horkuang ah na ka hruai, nang cu ka lam ca meiinn na. na si nakhnga a caan ah thlichia tilet lak na ka hruai nang cu ka daihnak Bawi na si nakhnga ka caan ṭha dih na khuakhannak zeitik caan paoh ah zei thil kong paoh ah ka caan ṭha ka caan ṭha dih na khuakhannak cucaah zei thil paoh tlung seh ka zumhnak a fek. A caan ah khuaihli tiin na ka cawk zeizong ngeitu bawi na si ka hngalh nakhnga kan hal lo thluachuah na ka pek caan ah zeizong ngeitu bawi na sinak an langhter ka caan ṭha dih na khuakhannak zeitik caan hmanh ah zei thil kong paoh ah ka caan ṭha ka caan ṭha dih na khuakhannak cucaah zei thil paoh tlung seh ka zumhnak a fek ka caan ṭha dih na khuakhannak zeitik caan hmanh ah zei thil kong paoh ah ka caan ṭha ka caan ṭha dih na khuakhannak cucaah zei thil paoh tlung seh ka zumhnak a fek cucaah zei thil paoh tlung seh ka zumhnak a fek. Ka lawm. Um, siseh, yang yang lunglawmhnak tampi kan nei. Kan nih lei cu tu ruah a sur tuk, minmei a zaam dih. I ihkhun cungah puan zual he i kual in i a nuamh tuk lingcing si i miku vuai lo an kan tho hna hi. Cu lak zong ah aw ṭha te, aw dawh te he tlangte na kan sak piak khawh caah kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh i hika zawn ah Pu Thawng, nangmah kha biahal ding na van nei ti la maw? Biahal ding a van um a van um tuk ti lo. Kha a tlangpi an bang kan chim piak ko le te. A tlangpi herh hngami le an sining zeimawzat an bang kan chim piak ko le kha vial kha ka biahalnak ka van si ko rih selaw. Siseh, cuti si ahcun kan i lawm tuk hringhran. Kan nu ṭial kha van chuak chung rua ka ti. Update tete zong kha kan kan in hngak ko hna. Vaurawng kan ṭhut i update kan neih lo ahhin cun kan ṭhutmi tlamtlin lo bantuk pakhat khat a chambau bantuk in kan um ve tikah hin hika caan ah hin update tete zong van kan pek ding kan van in sawm ṭhan hna i Dr. Bawi, nangmah te hika zawn ah Karenni kong he pehtlai in siseh, puai sinah hal na duhmi um ahcun halnak caan ka van in pek la. A ruang cu pahei kha caan sau a kan telpi kho ding a si lo caah khan. Siseh kai lawm salamai li si ti kha van man deuh lo le van tlai deuh le si a herh tinak lawng kha ka hin anmah kan pu le sin khan hi Karen Karen ni lei hna hi biatak tein tu lio hin ka van i zuan hnawh cio ding si timi zawn kha kan theih le a chimmi set kha ka van thei lo le zeidah ka van chim cangmi ka si hnga le keimah zawn in keimah lungchuak bia kan ka te van chim ta ka van duhmi cu si atu lio kan dothlennak hi kam khat le kam khat lei hin he kan rak tang cio ko nain kan dihlak te nak tei cio khi tei a haumi khi a si i atu lio ah kan dirhmun a si ning ah Karen ni hi miphun hmete an si nain hawi hmai ah sihtan bak ah khi kan miphun ningpi i huap hei tuak ahcun sihdan bak ah khi a kan kalpiak i teinak hmual nei cem in a kan tuahpiak khotu cucun kan dothlennak zong hmai a kan hnorpi kho cemtu cucun cozah zong ah khi state level in cozah zong khi a lung lei theih ter cemtu an si i hi bantuk lio caan ah hin a ṭhawngmi lawlaw biatak te thazaang van pek zong hi kam khat lei khi moral support kan ti lengmang mi i kan dothlenak thazaang peknak ah khan a biapi tukmi a si i khi khi a ṭhawng cemmi pawl khi a hmai shidan a kalmi bantuk a miphun ning cun khana kha thazaang kan van pek hna zong kam khat lei cun a van herh ngaingai mi khi a si i teinak ding hmai kan thlak taktak ahcun hi zawn te ah hin hiti hna kar kan van tenh khawh mi hna hi a van herh tuk mi khi si le cu lawng cu si lo cu atu ah kan theih cio mi common sense zong in thawngpang ngai mi zong kan um cio lai. Karen hi kan nih Chinmi Laimi hna cu Mizoram ah ti bantukin an cozah pi nih khin hong kan onh hmanh hlah selaw hika ah miphun pakhat kan si tiin Mizoram hrawng nih khan biatak tein dornak an kan pek i tu ah hin cu zawn te ah cun kan ei paoh nan ei ve lai, kan din paoh nan ding ve lai, kan zeihmanh khi lungre thei hlah u ti bak kin tu ah hin kan ca an kut ka kau pi an ong tin an kan dawt ti an kan zohkhenh. Asinain hi ka Karen lei kap cu kan theih tawk ah atu ah Thailand ah khin an zeihmanh kha bantuk kha um lo, ningcang lo deuh ven lu ah khan cun hei tlaih men ka ti i a ummi kha an si i annih hrangah khin dornak vazam varal vazamnak le bantuk van chanhtu ngaingai khi an nei bak lo ti khan kan theih ning kha si. Cucun atu lio le bang ahcun hitin fak cem in dothlennak a tuahmi an si tikah an ram ki ki puhei kan van chim zong van chim cang ṭheo lai khi ralkap taktak a si lomi ral dohmi ral pei an doh lawlaw cu an mipi hrimhrim khi tu ah khin an dihlak ti awk nawn khin atu ralzam dirhmun ah khin an um tinak kha kan theih i kha tikah khan an zeitluk in dah an lungre theih ve an harsat ve ti kha cu kan hei ruah phak ah khin a um ko le cucaah cun a kha zawn te zong ah khan an zawn hei ruah ve i zeimatin kan si khawh tawk sinah um si ahcun hika mipam kan um pam chin kan ti bantukin kanmah zong IDP he refugee he harsatnak kan ton cuahmah lio a si ko bu ah khan kut hei samh khawh kha dawtnak taktak cu bantuk kha a ṭhawng mi ṭhawng mi nih hin anmah harnak an ton a tong cuahmah mi anmah tluk harnak a tong cuahmah ve mi hi a ṭhawng mi lungput ṭhawng mi nih an bawmh khawh tawn hna ti khi si. Phungtluk ah mirang phungtluk ah le atu bantuk caan har cu kan har viar ko. Alok thong vansang dir hmanh ah kan dir cio ko bu ah hin kan hei bawm chin kho mi tlawmpal te dawtnak hei hlonh hleihvonh kho mi kan si a si ahcun cucu philh khawh lomi dawtnak taktak khi a va cang ding khi si. Le cucaah cun tu bantuk caan ah hin atu vaurong zong ti va kan i vaurong cu tlang kan au mi a di a biapi bikin fundraising kha a si i moral support zong a si chih, cucun an herh cemmi material support zong kha a si chih caah khan atu caan bantuk hi ti i Karen ni Karen lei ka hmai chuan in hi tlang kan au mi zong hi kam khat lei cun tuanbia ki tuanbia pakhat ai tialnak zawn khi a si i hi bantuk miphun a herh bik lio caan miphun le miphun karlak ram ram ca dothlennak pakhat ah tuanbia ai tialnak zawn te ah kan kut kan thlak ve a si ahhin cun pasal nusal chan khat chuah ah thil ka rak tuah bal ve tiin tlawmte hmanh ka va si selaw khi sawmnga zakhat te kan ti khawh mi cio tete khi hei hei vai fun khom selaw kha te kha i chim rel awk i chim len awk tlak in thil ṭha kan tuahmi miphun tuanbia ah miphun khat le khat le karlak ah tuanbia kan ṭial can khi a va si kho ding khi si. Cucaah sullam nei tuk dingmi hmual lam hmual a nei tuk dingmi khi a si i cucaah ka bantuk khan ruahnak pical deuh neih khawh khi a ṭhawngmi lungput khi van pu ve hna u si law thazaang ma chuah khawh van zuam cio hna si ti zong khi van chim khi ka van duh ngai. Cucun pakhat point pakhat hika hope pawl nih kan theih cio ding a simi cu atu ah kan miphun dothlennak tuanbia hin an chim tawn ah hin keimah pumpak lamang cu a phurun kai phurung ngai tawn i hi ka keimah pumpak zong mei khat ah university kan rak kai lio ah hin Karen ram ah khin Khrihfa kanmah university level khin Kimolimian ah khin kan rak kal hna i Karen Khrihfabu ah khin kan rak leng kan rak kal hna i tu ki pong sung ki university group khin kan rak kal hna cu ahcun Karen sinah cun Chinmi kha pahnih thum te kan rak tel ve tikah khan Chinmi zong an i tel ve ti tikah khan Karen miphun nih khan Chin miphun sinah khan an an lung um bia an rak langhter mi hna khi keimah zong ka rak ton bal ve. Midang zong an chim nan theih tawn ko lai. Ci dothlennak cuan tuan deuh lio i dothlennak dothlennak rak tuah lio ram tika ki independent rak ngah ka hrawng hrang i kan tuan bia kha mah kha lio Karen ral timi rak um mi kha Chin Lai miphun nih nanmah ruangah hi kan dothlen nanmah kha lio ah khan tikhan thil kan rak tong e timi kha ki adik diar ka van chim ti lo i an lung rak fak tuk i ka ban kongka tiang zong kha khi an rak chim. Cucun midang zong nih an chim an chim lengmang kan theih cio ko lai, kan theih cio ko lai. Le kha bantuk kha vei ah atu caan bantuk ah hin ki zeiti hmanh van lehrulh ṭhan le neh hnu ka van khirh ṭhan awk zong khi a ṭha timi kha si lo i cucaah atu bantuk caan hna in dothlennak tuah lio ah hin zeimaw tiin mipi nih hin Chin miphun nih hin zaanghlei van cawi hna u si law thazaang van chuah hna u si law atu bantuk caan a herh bik lio caan ah hin zeimawte zeimawti te tuah khawhmi hleivuan khawhmi thazaang chuah khawhmi kan neih a si ahcun mama kha lio i kan tuanbia ai ṭialmi zeimawti in kan van remh ṭhan kan van khirh ṭhan khawhnak hnga ding khat le khat le i remnak i dawtnak ca zong khin a va ṭangkai ding khi si i kan chim tawn bang hi vaurong hi ka thazaang kan chuahmi hi a tangka men men khi si lo. Tangka zakhat kan chuah, tangka zakhat nih zei thil puan zong kan cawk khawh, rawl zong kan cawk khawh, zei kan herhmi kan cawk khawh ko nain mah kha men men kha si lo. Thil tampi ah khin sullam fak ngai khin thuk ngai khin hmual a va nei khomi khi a si caah khin cucaah cun tutan Karen ni ta ca i tlang kan au tikah hin kan dothlennak ca phun tampi khin hmual a nei, sullam a nei i cucaah cun kha kha zawn te kha kan lung kan lung nih a chiah chih u sila. Cucaah cun mipi nih khan a rak kan zohmi nih khan nan rak chim cang ko lai. Kan live zong share piak kan hau. Cucun thazaang pek hrimhrim kha kan hau. Vaurawng hi kan ṭhut caan ah hin 500 hrawnghrang hi view kan si tawn i hi nih hin 50 cio 100 cio thawh u si law thawh viar u si law a phu lengmang ko mah kha mah kha nih khan tuanbia pakhat khi chimrel awk tlak khan a ṭial peng ding a si ko. Mi cheukhat vialte hi midang hi kan i rinh hna le a thomi lawng kan thawh peng tikah hin kei le bang cu vaurawng hman hi a kei a thomi lawng an thawh peng le an hmai kha dong si ti lo ti lungdongh hnabei dongh bantuk hman khua caan kan ruah caan ka um cang. Zeicah cun a tho lo ral tei le kan duh ṭung midang rinh lawng kan hmang ṭung ka bantuk kha kei cu ki a pei taktak mi lungput a nei mi kan um le cucaah cun hiti bantuk a herh tuk mi tlang kan au caan ah hin cun hi van i hne ṭualmal ko hna usila a bik in ramleng ummi paohpaoh dollar in lahkhah eimi paohpaoh nih cun 50 100 cio tal cu van thawh cio hrimhrim hna usih. Hi kan thawh lo a si ahcun kan mang zong chia viar ko lai kha cun khi khi a si kho lomi thil khi si a herh tuk ti va rong kan van au mi zawn ah hin cun mangchiat nan duh lo a si ahhin cun 50 100 cio ti tal cu van thawh tawn tawn ko kha kha dothlenak makha nan thawh ve lo si ahcun zeitin hmanh ral kan tei lai lo ti kha a fiang mi si ko. Tei nan duh ve ko. Kan ralkap hna hi a thap in nan thap sawh hna lo i hiti nan ka lawnglawng i na hei au khuan piak sawh hna a si taktak lo a si ahcun thawh ko u. 50 100 cio cu thawh ko u. Ka dang zong nan thawh cio ko, kan thawh cio ko, hopo nih kan theih ko. Asinain hi bantuk herh tuknak zawn i pical deuh kan man aunak ah cun van i hne tual mau law hika kut van samh cio ko ti zong kha van chim ka van duh i biahalnak bantuk ah nan chim cia zong si men ko lai. Atu biatak tein ralkap a thong bakin Karenni lei hi atu i an van fuh hna ti kha ka van theih pah kha kha nan chim cang dak maw? Kha pu hei kha cu le kap cu cu van na chim cang mi si a si si ka ni khat te mu na chim cang mi si ahcun ka bantuk atu lio i atu kan ralhrang hna nih kha le kap i hmainawr an timh ni an in timh lei ning kongkau hrawnghrang kha chim awk a ṭhami hna si ahcun kha rak kan chim kho ding cu kei cu biahalnak ka van tuah chap kai lawm. Elo kai lawm. Si tuan deuh zong ah khan sau deuh te kan van chim cang nain voi khat cu van nolh ṭhan ko seh law tuzan hi Vaurawng nih kan hawile Karenni ca fundraising chawva kawlnak kan tuahpi mi si i tampi kan i lawm. CNF, CNA zong nih kan ṭanpi na herh tiah kan ruah i Vaurawng zong request kan tuah hna bantukin ṭuanvo fundraising nan tuahmi tam a dang herhbaumi tam hringhran ko bu ah caan nan van tetmi cungah kan i lawm. CNF CNA he raltu ṭimi kan si, rianṭuan ṭimi kan si. CNF le CNA zong nih kan ṭanpi hna herh tampi zong kan bo khom theng hna lai lo. Sinain a ingtuar ṭimi kan si, raltu ṭimi kan si ti kan dirpi hna langh kha biapi tukmi si caah zaanghlei van cawi cio ko hna sih. Bu kan bu CNF CNA nih kan ṭanpi hna ti kan ruah lawng si lo pumpak hrim zong in tu tan i Karenni kan hawile hna thazaang kan pek hna thluachuah kan hrawmhmi hna hi a biapi tukmi si caah keimah pumpak zong zai khatnak i kai tel khawhmi hmanh hi thluachuah lianpi si ti zong ka van chap ta ka duh. I biaknak lei zong in chawva kawlpi kan i zuam hna lai. Biaknak lei bukomh CBC USA he zong biaruahnak kan nei cang kan pehzulh piak te lai ti ruahchannak kan nei. Cucaah cun kan chim ciami van nolh ṭhan si ahcun miphun mit in zoh tikah ral atu ṭimi miphun kan si. Miphun mit in cuat tik zongah ṭanṭi herhmi a herh tikah ai bawmchan ding rianṭuanṭi ding kan si ti kha miphun mit zong in van chap ṭhan kan duh i hriamtlai bu mit chinchin cun CNF he a hlan in hriamtlai bu komh UNFC rian rak ṭuanṭi kan si. Kha hlan deuh lebang cun National Democratic Front timi lio in hmun khat ah bu komh chungah ṭapawng suh chungah rian rak ṭuanṭimi bu kan si i tutan zongah raltu ṭimi hriamtlai bu kan si hna caah hriamtlai bu mit zong kan dirkamh hrim na herhmi si. Cun biaknak mit zong kan zoh tikah Khrihfa kan hawile an si bantukin midang zong kan bawmh cio ko hna lai. Asinain Khrihfa kan hawile bawmh an herh lio ah thla kan campiakmi hna, thluachuah kan hrawmhmi hna kha biaknak kan biaknak nih a kan cawnpiakmi biaknak rian kan mission rian si caah miphun mit in siseh, hriamtlaitu mit in siseh, biaknak mit in siseh, kan zuan hnawhmi hna ṭan kan lakpi hrim hna biapi ko. Cu lawng si loin minung minung sinak mit humanitarian mit zong in kan hawile harnak an tuar lio ram chungah himnak hmunhma nei loin an umnak khimh hmanh ah ralhrang nih dum le dawi le thah timh dirhmun an can lio ah kannih nih an ti hal tuk lio ah tikik hrai khat kan rak bawmhmi hna cu minung hawi sinak hrimhrim zong humanitarian mit zong kan ṭanpi hrimhrim na herh caah tuzan i bia ngai khotu kan dihlak a zan khatnak lawng si kan hawi le tampi in thei rih lai lo lakhruak deuh a si caah tampi in thei kho rih lai lo. Phaizan zong van sawm cio hna u law. Phaizan hi anmah Karen in Nene Palo kan timi Saya Nene Palo Coordination Team for Emergency Relief Karenni ah hin coordinator a ṭuanmi si. Amah pumpak nih vaurawng ah telpi khawh le an sining, an dirhmun fiang tein biaruah khawh, chimrel khawh ai zuam te lai i biangai dingin kan hawile zong van sawm cio hna sih. Cucun atu nai bia in kan halmi cu tuan deuh zongah thluamthlam cu kan rak chim cang i tutan ah hin ralhrang pawl nih Karenni le Chin cu miphun tlawmte an si caah fawi tuk in kan tei hna lai an ci kan hmih hna lai tiah an rak kan an rak kan nam hmasami kan si. Le tutan zong kan miphun lei zong ah ralhrang tampi in kai. Karenni lei zong ah minung tampi an i chap. Sihmanhsehlaw an milu tlawm ko nain mi ralṭha miphun dirhmun fek neimi miphun si caah ngol an tim lo hnu a kir an tim lo. Hi lio caan thengtheng ah kannih zong nih tlang kan aupi mi hna thla kan campiak mi hna thluachuah kan hrawmh mi hna kha hmual a nei chinchin mi sullam nei chinchin mi si caah tuzaan ah i tel khomi kan dihlak hawi van sawm cio hna su law thluachuah tam deuh a tingco khomi nih tam deuh dollar zakhatnak tam deuh zong cun dollar 100 chuah khomi dollar 50 biangaitu pohpoh nih cun chuah khawh zuam suk kan harsat tuk kan nei bak lo kan ti zongah biangaitu pohpoh nih cun dollar 20 tal chuah khawh zuam su lo kut te zong za kan ti bantukin biangaitu dihlak nih kan hawi le kom cio kan van sawm hna kan van chimh cio hna si ahcun an herhmi vialte ca a tlamtling lai lo. Sihmanhsehlaw an ti hal lio ah tikik hrai khat kan pek khawh hna si ahcun Pathian nih kan i zuamnak zong kan theihpi lai i cucu miphun sinak mit in siseh, ral tuknak mit in siseh, hriamtlai bu mit in siseh, biaknak mit in siseh, minung sinak mit in siseh, thazaang kan pek hrim hna a herh a biapi tukmi caan si caah Vaurawng zong nih dongh tiang tein fak chinchin kan aupi u. Biangaitu kan dihlak zong nih hoi sawng khawh cio zuam hna seh law thaizan anmah ṭuanvo te tal khawh na zuam lai. Cun kanmah lila zong herh tikah si khawh chung in tel khawh kan zuam lai i kan miphun ca zong ah thazaang kan chuah chinchin lai. Caan sau tikah minung sinak in kan baat caan zong lai. Cun kan thazaang a zor deuh caan zong ko lai. Sihmanhsehlaw ral tuk cuahmah lio ahcun ngol awk ṭha lomi, i dinh thai awk ṭha ti lomi dirhmun kan dir hna caah kan miphun ca zongah fek chinchin kan dir hna lai. Thazaang ṭhawng chinchin in hmai ah kar hlan khawh kan i zuam hna lai. Kanmah miphun lawng si loin kanmah he raltu ṭimi tutan cu Karen nih kan unau hna caah Kachin kan unau hna zong Pathawng nih tuan deuh chim bantukin Vaurawng nih kan rak aupi bal hna. Atu he Karen nih kan hawile hna caah kan aumi si caah hmailei ah kanmah miphun lawng hmanh si loin kan miphun hawi hna ca tiang kan au khawhmi kha kan ṭhangcho ti ruah ding si, kan i lawmh ding si, thluachuah ah kan ruah ding si. Cucaah cun thil ṭha tuah kha kan i zuam chin lengmang i khati kau deuh khua kan ruah paoh ah kan miphun ca zongah lam kau deuh awng lai. Ral kan tuknak zongah hmual ne deuh lai, miphun kan i sersiamnak zongah kan ṭhangcho lai. Cucaah cun a dongh tiang tein tutan fundraise nak ah hin hawi sawm le thazaang chuah khawh cu i zuam hna usih. Vaurawng team le biangaitu nan dihlak cungah kai lawm. Kei hi vial in kan chuahtak rih hna lai caah zan dang tuah herh ning in tu khawh ṭhan kai zuam te lai. Tampi kan lawm e. Siseh, apo hei kan i lawm tuk. Cuti si ahcun a tangmi kanmah Vaurawng team vial tikhan caan kha kan rak peh ṭhan lai i update kan neihmi um ahcun update tete van tuah dingin ka van in sawm hna. Update kha kei ka lu van tlai le ka keimah van tuah hmasat ning law. Tuan deuh i Manipur tlang kan au mi kha cheukhat kha ve ah ka ka van thawh ṭhan duh a timi kha pahnih khat te cu nan um le kha ka bantuk kha a ngah peng ko khi kan kua colh rih hna lo kha kan van i hngak pah rih ko le ka van thawh khawh si rih ko ti zong van chim ta ka van duh i kha kha Manipur ca khan Pi Thatin Hnem Fungkah nih khan dollar 100 a van thawh. Pi Thatin Hnem hi Vaurawng kan dirkamhtu ngaingai. Vaurawng hmang in kan dothlennak ah thinlung tak tein a cawlmi mah zong hi a mui zong hmuh ka duh ngai ke le bang cu van thawh pengmi si. Pi Thatin Hnem dollar 100 na rak thawhmi kan rak hmuh. Cun Pu Chan Hlau Lulpilung ani zong hi dollar 60 van thawh ṭhan le Vaurawng ah hin biatak tein Vaurawng hmang in kan dothlennak ah hin uniform a lam ramleng in uniform a hruk ve mi ral ki pungma nih hika i a thawhmi hi cu anmah ralkap kan si ve ko. Ke lam ka rak ti lengmang hram thok te khan i Vaurawng i ai telmi hi cu ralkap ramleng ralkap bak khi kan duh le CNA kan ti khawh, kan duh le CDF kan ti khawh, ka kan ti khawh hrimhrim. Hohmanh an kan el kho lo. Ka ka pungma nih i tangka a thawhmi kanmah Vaurawng team zong kan si ṭhiamṭhiam ko. Ka Uniform he kan duh ahcun ai hruk ngam, ai hruk kho. Kha kha zeicah cun ti i caan tampi pek in chawva tampi pek in do kan dothlennak thazaang a chuah pengmi nan si cio kan si cio caah khan ka kha hohmanh nih khan an kan an kan el ngam ka zum lem lo. Caah cun i dothlennak ah ai tel taktak mi nan si hna i kan dothlennak tuanbia ah khi nan min ai ṭial peng timi kan timi zong kha thazaang peknak man chim ta ka van duh i Pu Pu Chan Hau Lul Pilung Dora 60 cucun nanai hrawng hrang Vaurong thazaang kan pe cemtu tlangval pakhat sikan tlangrua Pavan hi nai hrawng hrang kan mah Vaurong ah tuan deuh khan tawk nin cio kha nikum ah khan a kum tluan chuak kha kha zan chiar te tangka rak thawhmi tawk nin cio kha a ummi tu hi azin nak si tawk nin cio Vaurong nih hin valian zong kan kan team ning valian hman ka duh ngai ri dak ka tu hin ama pumpak a lungdongh mali ma si hnga maw at ave minung kha mi ki cheukhat cu mipi midang nih thazaang an chuah lo tikah khin an tha chia le anmah lawng khi zeizat paoh khi thawh khi an ngamh ko, an duh ko, an sian ko. Asinain mipi tam deuh nih khan thazaang an chuah lo tikah khan kanmah lawng thazaang chuahmi nih hin zeipi pa a chuahpi lai lo timi kha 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 an lungdongh camnak point pakhat si. Le cucaah cun hihi a poi taktak ka ti ve mi si. Keimah zong cu kai tel ve. Zeicah cu kha hihi kan si khawh tawk te sawngma zakhat hrawnghrang cio hei thawh cio peng kha kan har cio bu khin kha kha a ṭhahnem tukmi san tlai tukmi khi a si ko nain mi cheukhat hi kan tei lai, kan tei lai hei ti biafai ngai hei chim ve ṭung, hei thawh sasai ṭung lo ummi khi kan dam tuk le kana pawl kha kei cu ka tha ka chiat ter cem cu ka lung a ka donghter cem tu an si le khi a poi poi taktak si. Atu i Vaurong i kan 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 hero pakhat a simi Tawk Hnin Ceu zong hi keimah ka zumhnak ahcun cucu a si ka zumh. Ziah tiah cun annih cu biatak tein khat a kum thluan chuak a kum kum hnih hrawnghrang ti awk bak kha i hrelh lo te khan a tam a tam ning in a tlawm a tlawm ning in thazaang van chuah peng mi a si i kanmah Vaurong ca thazaang ngai rak si mi rak si rak si le kha bantuk zong kha thazaang van chuah rih ko u, van kan van dir rih ko u. Ka bantuk pawl nih khan midang cio zong kha thazaang kan van kan piak ṭhan le cucaah cun van i hne rih ko hna ti zong kha van sim ta ka van duh i atu nai hrawng hrang van thawhmi Pa Van Tlangrua nangmah cung zong kan lawm tuk. Van i zuam ṭualmal ko rih. Nan thawhmi nanmah nan thawhmi sawsawh si lo khin midang kha aman kan chem i aman kan thazaang aman kan pek cio ti zong kha van chim ka van duh. Cucun Ṭha Cung Nung Bawi ani zong cu ṭhiamṭhiam si. Ani hi dothlennak hram thok tein topic kan aunak kip ah hin hrel lo tein amin kan theih zungzal ko lai kha a van thawh peng mi si. Tuan nung ah khan song nga a van thawh ṭhan i hi Karen ni atu kan au mi ca hin tuna kan chim bantuk khan wa hei van chim bantuk khan song nga cio hrawng hrang hi ti hi cu van i zuam cio hna u si law hi nih hin tuanbia tuanbia ṭha taktak kan miphun a bik in kan CNF zong hi a hmai a hngal cu bantuk ah hin CNF kan ṭanpi e, kan ṭanpi e, kan dirkamh e ti i vei zahra aunak hin hi bantuk caan te i a herh caan te i kan kut kan sam taktak hi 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 ṭanpi a si deuh. Mi cheu kan heh chat ti CNF ṭanh ngai bantukin biahrang hrang biafak fak ngaih nuam lo tiang bia chim ṭung tangka thawh lomi kan tampi mu kha pawl kha ningzak ngai zong khi si kha bantuk pawl kha mu le cucaah cun kha bantuk i he au len khuan len nak khan bantuk a herh caan tete i i tangka kan thawhmi nih hin hi bantuk dothlennak hriamtlai phu tlangcung mi hriamtlai phu tete zong heh chat tiah an i bawm hna, an i chan hna, an i zuan hnawh hna i hi bantuk lio ah i ki tangka nan man thawhmi te nih hin CNF hrimhrim zong hi mithmai a neihter hna, mithmai a hmai hngalter hna i dirpi ṭanpi taktak khi hmual nei taktak in kan dirpi hna hna zong khi a va si chih i cucaah cun tutan Karen ni cai tlang kan aunak zawn ria hin van i hne u law patling pasal nutling nusal dothlennak ah keimah ka um ve cu teh, ka um ve ko cu teh a timi paohpaoh nih kan dothlennak caan ka um ve ko a timi paohpaoh nih 50 tal cu van thawh cio u law kha a za tuk ding kha si ko. Minung 500 hrawng hrang reng lo dong 50 cio kan thawh, 100 cio hna kan thawh le bang ahhin cun chimrel phu pi khi si kha kha tuanbia ṭial kho ding khi si. Cucaah cun van i hne cio ko ti kha update tuah pah in ka van chim khawh mi siseh, tampi kai lawm. Siseh Dr. Bawi lunglawmhnak tampi kan nei. Tuzan ah hika zawn ah kut a rak samhtu nan cungah khan kan lawm tuk hringhran. Mah le ti khawh tawk cio in a tam a tlawm ah si loin kan sian tawk te ti khawh tawk cio te kha sernak he rak ṭang cio ding kan van in sawm. Cuti si ahcun kan biangeih zong a van sau. E caah cun hla kan van ngai lai hika zawn ah biakku hlasak ding ka van in sawm. Hello. Hello le atui ka rak sak dingmi hi Khrihfa hlabu ka rak sa la le. Khrihfa hlabu 130 zoh tuah na nung lai timi kha si lai. Vailamtahnak cungah tarmi nan hmuh tikah chikkhat te ah nunnak nan hmu lai. Cu si ca sualmi nih zo in kawl tuah u, vailamtahnak an tha mi zoh tuah. Zoh tuah, nan nung lai, an tarmi kha zoh tuah, nunnak kha nan hmu lai, nunnak kha atu nan hmu zau lai. Amah nih sual thlahnak kha a duh lo ahcun zeicahdah vailamtah aa ing lai? Mi sual thihnak in a kan tlanh duh lai maw? Zeicahdah a thi kha aa luan lai? Zoh tuah, nan nung lai, an tarmi kha zoh tuah, nunnak kha nan hmu lai, nunnak kha atu nan hmu zau lai. Ngaihchihnak lawng nih sualnak a thlah kho lai lo, a thi lawng in khamhnak kha kan hmu. Nan sual vialte kha rak pu tuah u, a ti. Jesuh nih kan ṭawlpiak lai, a ti. Zoh tuah, nan nung lai, an tarmi kha zoh tuah, nunnak kha nan hmu lai, nunnak kha atu nan hmu zau lai. A kan chimmi bia kha zum loin um hin hlah, zumhnak caan dang a um ti lai lo. Vawlei dongh tikah voikhat a ra ṭhan lai, nan bia kan ceih te hna lai, a ti. Zoh tuah, nan nung lai, an tarmi kha zoh tuah, nunnak kha nan hmu lai, nunnak kha tu nan hmu zau lai, nunnak kha tu nan hmu zau lai. Ka lawm. Crusade kan tuah le kan nih Khrihfabu hi mah kha hrawnghrang te kha kan van. Theih ka hrawng hrawng te cila van i rem tuk ai e. Ka u mai li he van i man deuh rua lo e. Ma. Thong nangmah te man kal pi ko de nan bia kha kei hram thong le ka thei lo le. Kan bia a um lem lo Dr. Boy tuzan hi kan pi hna theihternak bantukin tuzan hi a zan khatnak van si ko thanh ciami kan nei lo tuzan hi mipi Renni caah zuanhnawh an hauhnak kong kha thawng kan van i thanh chung hna kan van i thanh theihternak kan van i tuah hna kan ti la cu thaizan lei hin anmah lei an hruaitu zong kha an rak hika hin an rak chuak te lai i tuzan cu theihternak bantuk Pu Hei kha hei ah kan van sawmmi kha si i amah nih khan zeimawzat theihternak a van kan tuahmi kha si. Dr. Bawi nangmah hna nih chim ding rel ding herhmi a dang kha tampi kan chimmi um lo kha kha bawmh an herhnak le an harsatnak tlawmpal kha Pu Hei nih an van kan ruahmi kha si ko ka tiang kha si. Nangmah hna nih pehchap ding le van chim chap ding na ngeihmi a dangdang mi tu kha nangmah nih khan van kan peh piak law tu ka van si ko seh. Keimah zong cu man tuk le ka phe kei hi chim ding kha ka van thei tuk lem lo le mu si. Asinain kei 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 nih hin kai mai thlak ve mi hi cu kei cu ka chim peng ko. Ka chim peng mi cu kei kei cu kanmah zawn te ah hin kan tuah ding rak tuah cio ding tu hi kei cu Vaurong nih kan kalpi mi khi a si i a politic lei bantuk a policy lei bantuk pawl khi thawng le pang hrawnghrang kha cu news kan ngaih a ho paoh nih kan hei theih cio ko i cucun thil a cheukhat kha cu kan i thlak khawhmi pawl zong kan si lo kan hei chim ve zong kan theih zong kan thei thlu lo khi cucun khi rado thlennak a si tikah khan chim awk ṭha chim ṭha le chim ṭha lo zong kha tampi an um i kei hi bantuk le kap khi ka theihmi zong le chim zong ka chim tuk lem lo ka chim cemmi cu kei cu mipi nih hin dothlennak lungput taktak he nei cio hna usih law tutan kan dothlennak kai tel lo ahcun kan sung lai keimah nih kai kai tel lo ahcun kan sung bak lai ti hi i kei cu mah hi lungput pu cio hna su ti hi kei cu ka chim lengmang mi ka si dothlennak timi cu mipi dothlennak a si peng le mipi dihlak te an cawl si le dothlennak hi an tei mipi dihlak an cawl lo si le an sung cucu khoika poah ah ti an si an si cio ning ka si ko atu kan tutan kan dothlennak zong hi kei cu a hramthok te khan ka chim pengmi bia hi tu tiang ka chim pengmi si ko keimah kai tel lo ahcun a si kho lo cun keimah kai tel lo ahcun hi kan dothlennak hi kan sung kho kan sung lai timi lungput hi nei tei kan duh taktak a si ahcun teinak i thawh tangka thawh hna usih a ti kho deuh nih ram chung zongah bak ah kal in a tlungmi zong kan um taktak i atu ral a va dohmi tak zong an um taktak i cucun hika vaurawng zongah a ṭhumi kan mino hna i kan cak ngai hna nain William si lo mu cu Pu Thawng min kha amah zong thlauh khawh lo in mu a si maw William si ko lo mu William sang si ko lo mu tu kha si ce kha kha ka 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 lungthlam an a cuang theo tawn a bia kha cucun nupi nei ka te si e nupi a neih zong kha ka theih ning ahcun vei ah hi bantuk a tlung sual ti phan ah a tlung tlan lo nupi an ṭhit piak cucu cu bu zong cun a ngol hlei lo le tlun a tlung ṭhiamṭhiam a pah chih ṭhiamṭhiam a va tlung ṭhiamṭhiam i amah pumpak bak kha hika a ki a fiamnak ral lei kap ral tuk zong kha a cawn ve mi a thiam pah ve mi a si tikah amah hrimhrim kha ral a va do i amah zong kha Pathian nih zaangfah hlah selaw a nunnak hmanh kha ki ki a tang ding si lo cun fak taktak in hliam a va tuar i Pathian a zaangfah le atu cu hna cu adam adam ṭhan ko kan ti lai cu le cu cun atu hmanh zong ah hin tlun kha ai tim rih ka chim ka van chim ka van ten ta duhmi cu kha bantuk tiang tiang khan thazaang a cawl takmi a cawl taktak mi tangka thawh lawng a za a ti nei mam bak lo mi kha kan um i cuticun ral ka an va tu taktak i cuticun ka bantuk i amah ko lila cun ku ṭhi le yo bakin dothlennak thazaang a pemi ai telmi kha an um i kha bantuk kha kha teinak hmual taktak cu an si le hika mi cheukhat zong a va tlung taktak i ramleng bakin ral a va do ve i nunnak zong a va liam mi zong kha an um le kha ban kha bantuk pawl kha upatnak kan pek taktak hna le ka van chim duhmi cu mipi zong hi zeitel ka tuah ve hrimhrim a hau dothlennak timi cu a kei cu hi zawn te ka ṭhahnem cem hi zawn te hin kei cu san ka tlai cem lai tinak zawn i hlimh ve mi mah nih i hlimh ve mi ṭuanvo pakhat cio khi kan i khinh cio ka hau. Cucu dothlennak lungput kan timi cu si. Midang rinh phunphai i teinak bia chim hna kha cu nal bia sawsawh ka dak mu a ka a dak mi sawsawh zeihmanh rel lo ding nungak le bang nih cun a vat vat lo ding ka van pawl kha cu mu a vat vat lo ding darling zong ah duh bak lo ding ka van pawl a hrial bak a hrial ding wai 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 shong mu kan nungak kan vau rong tim pawl zong kha bantuk pawl thei dah cun wai wai shong wai wai ta shong pe ro ti bak ka si ko la cu cu ka bantuk pawl khan zeihmanh kha a cawm zong an in cawm kho hna la lo zeihmanh kha chungkhar zong a cawm kho ding dothlennak i thazaang a chuah lomi hi cu a si taktak cu innchungkhar a cawm khomi zong khi an si theng lai lo tiah cun a herh taktak mi rian ai hmaithlak lomi hi cu ki vei khoika zawn hmanh ah khin an tangkai lo cu atu ah cu ka chim lengmang biaknak lei zongah atu ah hin dothlennak atu bantuk dothlennak i aning khi ai tel tuk lomi ka piangthar timi cu a zumh hrimhrim ka zum hna lo mu dothlennak i ki ai tel lomi pianthar cu pianthar zong ka zum bak lo an duh le an kan zum ve men lo a zum hrim ka zum hna lo ka chim theo ka chim lengmang mi za keimah pumpak zong ka chim pastor an si zongah dothlennak ah thazaang atu bantuk caan i ai pe lomi hi cu phuah bak ding ka cu ka ti ko hna khi Khrihfabu zong a phuah bak kan phuah ding Khrihfa pa zong phuah ding evangelist zong hlawt bak ding kha kha ke cu tutan hi tluk hi tluk ki ram nih vawlei nih a kan herh dothlennak tuah lo in atu ram tha hna hi dothlennak tuah lo in ram tha pakhat hmanh an si kho lo dothlennak fak tuk in an rak tuah cio hnu lawngah ram tha an si hna i cu ram tha cun kan ra phan hna le cu thluachuah kan hmu kan hei ti caw an nunnak bak an rak an rak cawk cio mi an thisen bak an rak cawk cio mi ram tha phak hna thluachuah ka hmu ti i i vairel tung i mah ram nih kha bantuk a van tuar caan i thazaang zong pek lo thazaang zong chuah lo hna khu a chawng tama bak an si kha bantuk pianthar um kho lo kha bantuk khi lungput kha fihnung taktak mi lungput do tla lo mi lungput a si caah khan tutan kan dothlennak ah hin kei cu ka chim cemmi cu mah le zawn cio ah i hliamhmi nei cio hna usih kai tel lo ahcun a si kho bak lo timi lungput hi kai tel kan sung bak lai na thawh lo ahcun kan tei lai ti ka khat zong chim duh hlah na thang an chiat tu nang mah le mah thang chiat si tang biatak te na ṭan tung lo cu kan tei lai ti bia chim duh hlah usih nal bia sawsawh si cucaah cun khanak khan cun kan ti khawh tawk tete rak thawh cio mi tu kha ka zeihmanh kan holh lo zongah khin thazaang a si deuh cunak hmanh cun i hlimmi tunai bantuk i cheukhat cu hlimmi bak an i nei drone te hna khan an thiamnak te hna kha thazaang a rak chuahmi khan um rocket hna cheukhat cu an rak siam cucun drone hna kha hehchat ti an rak cawng ti bantuk mu thazaang phunphun an rak chuah hna ka bantuk tete zong kha nei hna u sulaw cucun zapi nih ho paoh nih kan tuah khawhmi tu cu ramleng ummi a bik in ramleng ram chung zong si ko le ramleng um lemang cu ho paoh nih kan ti za kan ti kan ti khawh dihmi cu dothlennak caah hin tangka kan thawh khawh dih le tangka ka thawh khawh ka nei lo timi cu mi hrokhrawl mi depde mi lihchim kan si ko mi phet chem mu ka bantuk tuan deuh ka chimmi nupi rua lo pasal rua lo atu voi voi shong ding a langtlang i lamhlatpi hrial ding ka kan si ko cucaah cun hi kan dothlennak tei hrimhrim a haumi hi vialte nunnak ki fanu fanu ṭha ṭha fapa ṭha ṭha hi vialte nunnak a liam cang kan i khirh lai kan i liat lai ti zongah an paam tuk cang tei lo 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 ahcun tei lo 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 ahcun a paam tuk ding si cang min ku nai nih a hram thok deuh chim lengmang tutan dothlennak kan tei lo ṭung lo a si ahcun hinak hi Kawlram nih hi a sungh dingmi zeihmanh a um ti lo rak timi bia kha a si peng ko tu tiang hi hnu lei khirh ṭhan awk zong ka ṭha ti lo a paam tuk ding a si cang caah khan tei ding tiang hi hmai nawl law law hi a tangmi herhmi cu si ko le atu ah Karen ni caah tlang kan au tlang kan au nak kip hi anmah an zawn cio in an biapi tuk cio atu kan van au mi zong hi a biapi tuk tangka sawngma na thawhmi hi ka chet kho nga chet piat tluk khin a hmual a neimi si nangmah thil puan na duh cemmi nai cawk i nai lunghmuih tukmi rawl thaw thaw nai cawk i nai lunghmuih tukmi herh cem na ti nak in na tangka na cawk na hman i nai lunghmuih tukmi nak a let ngai in dothlennak cai tangka na thawh ah hin na tangka hrim nih khan ki bia chim ko seh kai lawm tuk an ti hnga ka dang na hman mi vialte nak khin dothlennak herhnak zawn i tangka na thawhmi ah khin na tangka kha holh thiam si law kai lunghmuih tuk kai lawm tuk e hi zawn te ah hin na ka sian ca hin kai lawm tuk an ti hrimhrim la Zeicun hihi a herh cemnak cu thil hi thil vialte an herh ko nan dothlennak lio i i thazaang kan chuahmi tluk i thazaang chuah herhmi um lo ti te kha. van chim ta ka van duh le Karen ni ca hin hong zoh sawh sawh hlah u hi drama movie men men si lo hi hi Karen ral ral Karen ral tuk lio drama an piah mi zat cian men si lo hi a taktak live bak si nunnak a liam taktak i thisen a luang taktak mi hi a lak in zoh a lak in zoh phung si lo. Cucaah cun zeidang movie zoh hmanh ah pei ticket man fak fak kan piak tawn cu hika ai kan kan mino pawl le bang hi ka ti tawn ka cu zeimaw ticket an mah uar ti pawl khi 200 300 an ui bak lo cu an pek bak cu dawr an kal le restaurant rawl an ei le an ei mi khi tlawmpal i man ah kan trip money khi tawla cheng an pek hna cu an trip money zat hmanh a pe rih lo mi nih kan mino tha tha tam tuk an mu tuah hin trip money hmanh tluk hmanh an pe voi khat rawl an ei trip money an pek zat hmanh dothlennak i a thawh lio mi hi an tampi cu hi a poi taktak mi si. Cucaah cun hi kan ralkap hna hi trip money bantuk zong ah khin thazaang peknak hi kan kan hi tangka kan pek hrim kan thawh hrim khi a hau mi kha si. Cucaah cun hi Karen ni ca i tu i tlang kan aunak zong ah hin rak zoh sawh hrimhrim hlah u. Aman a fak cemmi i dawh kan zoh mi si hi. Cucaah cun zoh sawh lo khan thazaang chuah cio ti te kha van chim ka van duh. Kai lawm. Ah, tha tuk. Saboi, na lawm. Na van chim bangin tuten kan dothlennak ah ka thinlung ah um ngai ve tawnmi cu tampi cu na tel ko ee. Natein mi zeimaw ai tel ve lomi pastor a bik in dothlennak ah ai tel ve lomi cun evangelist pawl Cha tiah Pathian bia chim cuahmah i hi dothlennak ai tel ve lomi a chepchep bei loin doh ding a si lo tiah a aumi hna pawl an um rih hoi ai. A chepchep bei lo ah an a thawri le even zeimaw nih a tho duhmi zong hi dothlennak ah nan thawh ding si lo tiah a rak aumi hna an um hoi rih cu. Le hi hna kong hi vei ah vaurawng ah caan ram ma cun thoksaw phun kan tong te tuah hna la le her ahcun doh ding a si lo timi pawl pastor an si evangelist an si ah cun phaisa tho hlah timi pawl hi vaurawng ah kan doh hna la le interview kan tuah tuah hna la vei kan i kan i tong lolo i fiang lolo i kan i ti hau te men la caan kan van zoh la le caan rem um tikah biahalnak le bialehnak zong kan nei te tuah hna lai i anmah pawl hi van chim deuh ah le pakhat khat vei ṭhat lonak a cang sual le tiah kan hei chim ngam lo in tihin kan hei um cio ko i ti tu hin lai tein hei um cio tu kha van si i na van chim na chan caan rem tikah kanmah kong hi ceih caan te la cu zeidak van peh chap mi na duh mi maw um rua kan uci kha van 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 sawm ko van duh le Dr. Boy van pe na duh mi maw Tu kha biakku kha tuan do nai hrawng hrang hla a van request mi vei kha FC Sui Lian Thang nih khan dollar sawm ngai in kan kir ṭhan lai timi kha man kan sak piak selaw ti si. Request atu ama atu ama sak lai ma hnu dah. Okay, okay. Tlawmpal tein vei ah kan uci ka van sawm ta la le ma cha khawh van sak chau ka la biakku va rak na tim to alam mu. Kan uci kha vei ah thawngthan na van kan duhmi um rua ka ti le te kha a dangdang vei update to mi na duhmi hna um si cun van tuah ta law angma caan si law. Hei kai lawm tuk kha vei ah tuan deuh kha ka ṭhu ka vun chuak ta thul le a ruang cu ka umnak a sin pit lo ruangah khan atu hi caan rem hun rem ka vun kawl le ka vun ṭhu kho ṭhan. Hawi hlan bik a chim ka duhmi cu kei hi update tete a ka fialmi an um caan paoh ah ka ṭhu timi te kha vun chim ka duh le hika ummi Melbourne ummi pawl dangdang zong hi pekchan nan duh ahcun nan pek paoh ah hin cun thut le caan pek hi cu kei zong kai tim peng ve ko timi te kha vun chim ṭhan ka duh le tuchun i ka vun ṭhut mi cu vei kan nau kan unau nu pakhat nih kan ram dothlennak ca dingah pum ai pemi hna kut le ke mit le hnar tlamtling lo i ummi kan ṭa le kong ka ruah ah hin ka celh lo ka um kho bak ve lo. Kei hi rianṭuanmi le ka sarih ṭung lo chung a chungkhar sining nih a pek ve rih lo tikah rian a ṭuan kho ve rih lo le phaisa cu ka nei fom lo cu teh. Zei kan ti hnga mah hi ṭhi te hi ka vun put ko le a ṭha ning tein rak ka tawlrel piak ko neo a ti le mah hi te hi a si le vai ah aw um ta rih a lang ziah a ceu rua. Hoi. Hi hi ṭhi te si le fangkhat tlai si le a lep he pale si le Ngan ngai ko te. Oh, pale si le um ta ri mam tuk to ka tuah bal lo le ka thiam lo. Kan hmuh ko. Ko. Kan hmuh ko, kan hmuh ko. Oh, oh, pale a ṭhami phun si. Cun a kam tein sing tein a kulhmi si mu. Mah cun vei ah ka hin a lep pakhat te zong he a vun telh chih le hihi lep pahnih le a ṭhi fangkhat lai kan fale thlopbulnak ca dingah phaisa ka nei kho bak ve ṭung lo le mah te hi rak ka mersan piak ko ne u a ti le cute cu vei ah thawngthan ta kan vun duh hna le a khua tlangpi si a min chim a duh lo. Biakku te khua. Biakku te khua si. Biakku keimah kan khua si ko hi. Biakku he keimah he kan khua si ko hi. Eh, kan lawm tuk, kan lawm tuk. Nak kha medical team he vai ah au van za pa deng cang le tu kan man team to pa choma lio se le ai zar mo din la mo khi ti van au se le khi tik ah khin a herh ti ning in kan van hika tawlrel tu hna nih kan pale nih vai ah an bang kan tawlrel piak chih ti la mu kan lawm tuk hringhran a sunglawi tuk sunglawi tuk na lawm tuk hringhran dawtnak taktak si kha bantuk dawtnak kha cu dawtnak tling taktak kan ti la cu dawtnak tak mi chungah hong chuak mi si caah cungah kan lawm tuk ti kha ka van chap ta duh. Sik van chim ta de thi le hlawn thi le hlawn a hlumi hi an min hi an chim theng tawn lo le mu le an min an chim duh tawn lo le Vaurawng nih hin cun min chim hna seh ti kan duh kan duh ngai nain a ruang cu thazaang i peknak cio ka si le asinain dawtnak taktak he Pathian min tein thil an tuahmi si caah khan a sunglawi tuk nan orhlei tuahmi nan kehlei thei hlah seh timi bantuk ka si i a herh tukmi zawn ah atu zeitluk in dah khi kan dothlennak ruang i kutbul kebul pawl zoh ah khin celh ding si lo mu kan hmu hna lo le si a hmun a hmumi cu kan zoh kan van hmuh hna cun kan mitthli hi zindah kan in hnawh lai ti lawng kan buai khim cio mitthli hi zoh sawh khawh ding bak si lo cucu thinlung hi a kekkuai dih a ruang cu duhtawk in future caah duhtawk in zeipaoh khi a tuah kho a ngai te cun dothlennak khi ai paihmi pawl hi kan pasal ṭha hna hi zeipaoh khi a challenge ngam mi bak mi ralṭha bak an si i zeimaw khi mi khi zei kan ti hnga zei an tuah poah khin a hlawh a tling dingmi kan si ko asinain miphun a ram caah tihin kut bul ke bul hi zoh zong hi zoh ngam hmanh khi si lo cheukhat lebang cu mu hi hna pawl kan zoh sawh dingmi hna cu a si kho lomi khi si cucaah cun atu ah hin dothlennak kutbul kebul ai hliam tuarmi hna caah tangka a thawh bal lomi hna nan si a si ahhin cun leiba nan leiba ka leiba bak si ti hi hopoh nih kan ruah cio a hau le kha kha khua caan tete ah hi a tutan hi cu ni zohnak te an hi hi te tel cu thawh ve ning ko timi hi na na mang hna na manh caan hna zeimaw ti ai ton khen caan ah khan cun rak ruat hrim u he cu a herhmi hrim si cucun Khrihfabu zong nih hin khi hi bantuk te zeimaw khi an an thawhlawm mitsurhang dinnak i an thawhmi hi ti bantuk te khi an thawh cio kha tete khan tu tiang hi dothlennak caah pumpak siseh a bu a bu tete zong si hna seh cucun kan Khrihfabu nubu ti bantuk nih an thawhmi tete hin tu tiang hi kan mizaw hna hi bantuk hliam tuarmi hna hi thazaang kan pek khawh bak hna tu tiang hi anmah an hliam tuarmi khi an i philh tiang khin mipi nih an kan hnemh an kan hramh thazaang kan pek timi lungput te khin an um i van dam zau u selaw dothlennak ah zeital kan ṭhathnem ning in i pe rih ko hna ti lawng te khi an bia an hlai si ko le cucaah cun kan i lawm taktak mu kha bantuk kha asun asun lawi ning khi ana ngai dang le mipi zong kan i lawm cucun a bikin ka hliam tuarmi hna zong nih khin thazaang taktak ah nunnak thazaang ah an rak i hman lai i Pathian zong nih thluachuah a pek lai a thotu zong thluachuah a pek lai i a thawhmi zong hi thluachuah a pek lai. Cucun hi bantuk tein tangka hi thongkhat man nan thawhmi khi kan man aupi le tihin ticket cawknak minung an man tuah tikah khin thong thum hrawnghrang cu a chuak peng le cucaah cun khakha kan i kan i lawmhpi ve nak cu mipi thazaang hmang khan tlang kan man au tikah khin thazaang i peknak cio zong si tangka zong tam deuh pi a va chuak a co a rak pauhtu ca zong ah khin a rak a sunglawi khun a thawhtu ca zong a sunglawi mipi mipi thazaang i peknak zong kan hman i a sunlawi ning hmual khi ai dang le ṭhi le hlawn tete thawh awk a nei mi nih khan a sunglawi tuk timi kha nan ṭhi nan hlawn nih khin nangmah inn ai oihnak khan cun hong ka thawh ve selaw ti hi an duh tuk lai ti kha cu kei cu mu ka zumh mu hong ka thawh ve selaw kai lawm tuk ko hnga an in ti cio ko hna lai. Cucaah cun nan neihmi lakah ṭhi le hlawn lakah khan hite hi cu thawh khawh thawh ve ning law a ṭha hnga timi zong khi nan lung hna a chuah sual a si ahcun a ṭha tuk dingmi khi si. Kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka van duh. Thawng kha. Oi ka van ta la. Vai ah kanmah kan hawi le thlacamtu tete minung tlawmte nih kan pek pah ve tawnmi kha hliamtuarmi ca ṭhiamṭhiam ah kan hnu thlaca le tu thlaca kha kan vun fonh le dollar thongkhat tang a fai te kha a um te zong cu rawl tu kha kan vun zuam te la timi te zong kha thawng kan thanh hna zingzan Pathian sin ram ca miphun ca thla an cam pinah khan kan thlacamnak lawng cun a si kho lo fangkul te tal hi cu zeidang zeidang kan thawhnak telh loin mah ka zawn tein fangkul te tal hi kan funtom cio hna la ti tein a thawhtu hna an si le cucu kan fale raldohnak ca ding i ai hliamkhuaimi, a zawfakmi, a herhnak paoh ṭhiamṭhiam ah hman ding in nan kut ah kan vun pek rih hna. Mah cun atu Karenni ca i nan vun au mi tuchun ah nan vun cawng ia cang i biatak tein thaizing lei in nan kalpi dingmi ca khan kei zong kha dollar zakhat tein ka vun pe la le Australia ummi dangdang zong kan unau Karenni ca thawh kan duh ahcun ka thu in kan bawh hna lai lo natein vun ka thanh u law nan pek paoh ahcun ka thu ko la timi te kha vai ah update tampi nei kho ve ding in i tim ve hna u si law timi te kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si. Tampi kai lawm kha. Kan i lawm tuk. Nangmah hrimhrim zong nih hin na rak thawh peng ti kha kan van theih tikah khan kha kha sunglawi khunmi si. Kan i lawm tuk. Si, kan caan a van kal diahmah le biakku nangmah caan hai record mi. Hello, siseh, siseh, siseh. Kan tial cu na nap dei ca lian ngan tuk hringhran le tutan hi hi kan i cuh ve cang ko la hi. Atu nai Oh. A lian a lian lawng selo ai dawh tuk, a lep zong ai dawh tuk, a thi zong kha ai dawh tuk. Ka zo ah khan nungak sin phan ding bak si cang pa pawl sin phan ding si ti lo vak lam chung cu. Asaba asaba. Hello, hello. Siseh cun a hla van ka request tu cungah khan lunglawmhnak tampi ka nei timi te kha ka van chim ta duh. Kan kir ṭhan la timi si lai. Chuahsemnak kan runin daw le zalam phei hrawn kha tu ahcun sahrang ral rua aa chuahtakin kan vak kan vai. Inn le lo ngei lo bangin maw run rep lo chawl bu le tual baw kham chung le kan hram a fa hringhran. Kan kir ṭhan lai kan run inn chung tuala cungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law. Voikhat ṭhu van va bang khi nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai. Kan tum a tlin te tik cun le kan kir ṭhan lai. Kan run chung tual chungah. Ho maw kan rin kan ram caah kan bochanmi nusal pasal hna a rawk cangmi kan ram caah nan thlan ti le nan temtuarnak philh awk ṭhalo techin fapar chan tiang a hmun lai. Cungzing nu aw kan hruai ṭhan kan ram ah kan kir ṭhan lai. Kan run in chum tual ah cungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law tleng khat ṭhu van va bang khi nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai. Kan tum a tlin te tik cun le kan kir ṭhan lai. Kan run chung tual chungah. Kan in bochan maw kan Pathian, kan zaangfah law kan dirpi ko. Kan ram ca le miphun caah kan temtuarnak kan aunak aw kan let cang ko. Sal can kan zuam hrim ti lo e, ṭangrual usih teinak kan hmu hlan tiang kan kir ṭhan lai. Kan run in chum tual ah cungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law tleng khat ṭhu van va bang khi nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai. Kan tum a tlin te tik cun e kan kir ṭhan lai. Kan run chung tual chungah kan kir ṭhan lai. Kan run in chung tual ah cungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law tleng khat ṭhu van va bang khi nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai. Kan tum a tlin te tik cun le kan kir ṭhan lai. Kan run chung tual chungah kan kir ṭhan lai. Kan run chung tual chungah. Ka lawm. Ah, na thiam na thiam biak ku na lawm tuk. Mah hla te hi nangmah hla si rua e. A dang hla dang hla si rua. Keimah hla si. Oh, keimah hla si rua. Dang hla si dawh si lo na sak ning hrim ngai te nangmah hla bak si ko. Sama Meli Sui hla kha dei khi si kha a mui nawn te van sak mi kha mo nawn te van sak mi ma kha mah hla si ve rua. Thantlang hla sak mi kha ma. Oh, ma kha mah hla si ve rua. Kha hla na sak mi kha cu mit an mitthli tla viar ko. Man an van ngaih nak cun mu. Si. Yang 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 hla he ram ram zei zei ti mi si kha ka chuah tawn mi kha ma kha si. Nan mah le nan hla cio te um ve le. Si. Dr. Bawi van chim ta na duh mi ti ma donghnak lei kan kal ko hna la caan van kal cuahmah cang le. Sama Meli Sui nih donghnak kha Dr. Bawi chimmi man duh mi si ahcun donghnak na van kan tuah piak lai kan caan kan donghter ko hna lai mu. Si ve ah kanmah Vaurong hi kong hi tlawmpal van chim ka van duh le mipi atu a kan zohmi kan tlawm kan van tlawm ngai le kha cu si fak zong con si le hi Vaurong zong hi thazaang pek hi kan hau ngai i kum hnih le cheu hrawng kan van kal cang le mipi thazaang a thawh si si le kanmah zong hi heh kan i hne huam ve kan kan tha tho ve i rian le khai lakah rian khi caan tampi pek a hau thil tampi kan tlolh hi Vaurong hi ti caan kan hman ruangah hin le kan chungkhar zong ah khin a kan ṭhih ngaingai i thil tampi ah khin le cucaah cun hihi a herh tuk ruangah hin kan i tin kan kan hei kal khawh pengmi khi si cu lo khan cun a si kho ti lo ti di ai ngol khi tuan ding khan si cang ko le cucaah cun mipi zong nih hin kan dothlennak hi tei tei hrimhrim hi a haumi a si caah hin mah le zawn cio in ti khawh nak kan ṭhathnemnak zawn cio ah khan i ngol awk hi kan ṭha hna lo le cuticun cakei mei tlaih bantuk si an ti lengmang mi kha a si i tu kan dothlennak hi thla ahcun a sung tuk ding kan si cang caah khan mah le zawn cio ah khan i thlah awk kan ṭha hna lo tunai ah biakku nih hla kan kir ṭhan lai timi kha lungleng nawn tein a van sak i mitthlam hei suai ah khin cun a khiti phundang te khin lung zong a van liang le ngaih nuam ngai thazaang a van kan pe ngai mi kha asinain atu lio kan dirhmun taktak cu zei kir lei panh nemam cu Thantlang hrawng Thantlang peng hrawng hrang lamang cu kan nu kan pa kan fale hna kan u kan nau hna khua lei dah kan zam lai khua lei dah kan zam lai khua lei dah kan panh lai ti hi kan theih mi si keimah pumpak zong ka theih mi cu kanmah kan khua cio zamnak zam kan duh bak lo kan zenh tuk ko na ne um ngam cu si fam lo cu te an ti le atu hi an i zam tak thluahmah hna ke ni chiar te hi chungkhar khat chungkhar hnih hi khi theih bal lo hngalh bal lo nak ah khan PM te hna hi a har taktak mi cu khua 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 PM te hna hi ka duh thim si ti lo mah nunnak caah khan kha bantuk khan i zam zam te hna kha hau tikah zeitikah kan hong kir ṭhan lai ti kha chim awk zong ṭha ti lo khua hi kan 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 ṭhan kho ti hnga maw ti zong kha chim awk a ṭha lomi dirhmun ah khan kan dir cucu kan dirhmun taktak si hla in cun hla ṭha ṭha kan sak ko asinain kan tonmi taktak cu a dang pi nak khi a rak si cucaah cun tu lio te hin cun zei kan ti hnga mipi zong hi a va hne cio ko hna usih law hi vau rong lawng zong si lo ka dang ka dang zong ah khan fundraising te an tuahnak ah khin thazaang pek khawh cio kha rak zuam ko hna usih. Kanmah Vaurawng zong ah hin tangka tampipi nan ba tuk cio cang ti kan thei ko. Le 50 a ti ko deuh nih zakhat 50 hrawnghrang 20 30 tete zong hin thawh cio hna usih law minung 500 kan si caan ah khin 20 cio thawh cu thong thong hra tling cu thong khat kan si cio le bang ah khin 50 cio thawh cu thong 50 tling cu kha kha cu chim au a phu tuk chim rel awk tlak te ka si. A thomi nih hin a za 200 300 400 500 tiang zong an thawh ko nak khan zapi nih hin kan thawh lo tikah khan a tho tawnmi an tha chia tu hi tuan deuh ka chim bantuk khan a kanmah lawng tho lengmang selaw zei hme ṭhahnem kan ti le thawh hi kan lung tho ti lo e tin keimah sin hrim ah hin khi minung tam nawn nih khin bia an chim. Thawh peng hi kan neih zong neih lo zong ah khin a hau cu te tiin thawh peng hi kan sian ko, kan huam, kan i huam tuk ko nain kanmah lawng thawhmi nih hin a phi a va chuah ding khin kan ruat ti lo le kan lung a dong pah ve cang ko e an ti le an tho ti lo cu tu hi. Mah kha a thawhter lo tu kha hodah kan si ti ahcun a tho bal lomi kan si. Tangka a tho bal lomi, thazaang a chuah sasai lomi kan si. Le cucaah cun zei kan ti hnga, i hne ko hna usih, lungcan i pe hna usih law a kan nunnak a khi a thimi hna upatnak sangpi kan in pek hna hei ti sawh menmen ka cu khi zei kan ti hnga, khi chim ngam ding hmanh chim ning zak khi si le tangka hna thawh liam lo upatnak he pek kha cu a sullam bak lo kha cu ka lawng bak kha si, neh sawh thlang lam khi a si ko. Ke le bang cu ka ti, thazaang kan pek taktak ṭung hna lo, tangka kan thawh taktak ṭung lo a si an cun kan ralkap pawl hi cu thazaang zong ki pek len ding zong an si lo, i ruat cang ko hna si anmah te zong ti hmanh khi keimah pumpak ka hmuh ning hna khi a si tawn khua caan ahcun. Cucaah cun kan dihlak tein van ṭang hna usih law atu an ral ṭha tuk ko, zeihmanh ngamh lomi an nei lo. Atu ah hi tluk in thlauh khawh lomi a ṭih a nung cemmi thil an tuah ko nain Thlauh lian zong thlauh khawh an si lo cu tu ah hin an ral ṭha tuk an tuah hnga ding mi zeihmanh ke ṭih mi zong an nei lo ngamh lo mi zong an nei lo tu ah hin ki zei paoh ka an i huam ko rih i cucaah cun atu hi ral hmai suang i um rih mi hna hi dirpi an phu tuk ṭanpi an phu tuk hi bantuk ṭanpi lo dirpi lo hi cu mawhphurhnak ngan tuk mi kan nei kan mang zong chia viar lai ti kha ke cu ka hmuh ning kha si ko le cucaah cun kanmah Vaurawng team zong thazaang pek kan hau hi i mipi nih khan zoh sawsawh lo in share bawmhnak zong siseh tangka kan ti khawh tawk te rak thawhnak cio khan siseh thazaang hi pe tonh cio hna usih law kan dothlennak ti hi moral support material support tlamtling tein pek khawh i zuam peng ko hna usih ti, ti kha ka lung um bia te ka van chim ṭhan duh i Karen ni ca i kan au mi zong ah hin na kut mui te tel ve hrimhrim seh na kut mui ai tel lo cun na mang a chia ko lai ti kha ka chim donghnak. Siseh, Dr. Bawi lunglawmhnak tampi kan nei. Tuzan kan caam hman cu kan i ruah lo leng in a tlam a tling. Hi ka le karan hi kong tlang kan au tikah hin thil theimi van i tel lo ngai le thil tliang van i theih lo ngai hin zeitindah caan hin kan van hmang kho te hnga maw ti kan i ruah nain Pathian ṭha caan zong saupi sau nawn te kan van hmang kho caah lunglawmhnak tampi kan nei. Cun mipi a rak kan zohtu kut a rak samhtu nan cungah kan i lawm tuk. Star kan petu nan cung zong kan i lawm tuk. Vaurawng kan live a dongh tiang nan kan zoh pinah share in a kan bawmtu nan cung zong kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim ta ka duh i tuzan kong ah khan cun Karen nih kan unau le kong kha intro bantukin van theihternak le van sawmnak te kha si i thaizing zan in cun amah minung taktak an rak ṭhu ve te lai i hinak in bia zong fiang deuh zong in kan theih lai. Cun theih tawk a simi kan theih kan theih lo i aa thupmi biathli zong tampi kan theih khawhmi a si caah thaizing thaizan lei hrimhrim ah cun vaurawng rak zoh ka daithlang hna la usih tiin khan ka zong hun hin van in sawm chap zong kha kan duh hna. Cuti si ahcun ka cam hmannak cu mah vial kha va si ko seh law chuncha mangcha i cahnak ah kan orhlei kut thlir bu in tuzan ka cam hmannak cu kan donghter kan donghter lai. Thaizing ah kan i tong ṭhan hna lai. Chuncha mangcha dih law kan i lawm tuk e.